Globalement, il y en a 2, la toux sèche qui fait mal et la toux, profonde qui pourrait vous permettre de cracher les sécrétions si vous le vouliez. Eh bien, il y a 2 critères. Le tout premier, c'est la tolérance. Une toux qui vous permet de vivre normalement, qui ne vous essouffle pas, qui vous permet de parler normalement et de faire vos efforts habituels, n'est pas inquiétante, sauf par sa durée. Et à l'inverse, une toux même très récente avec un essoufflement, c'est un signal d'alarme.